Í sveitafélaginu Árborg eru starfandi þrír frístundaklúbar. Kotið, Kletturinn og Kópurinn. Helstu hlutverk þeirra er að veita ungmennum á aldrinum 10-16 ára tækifæri til félagsins þroska meðal jafnaldra sem taka mið af þeirra þörfum. Kópurinn er frístundaklúbur fyrir nemendur á Sérnámsbraut í Fjölbrautaskóla Suðurlands á Selfossi. Markmið okkar er að efla félagsþroska, sjálfstæði og félagslega virkni í frístundum. Við vinnum einstaklingsmiðað, en auk þess að vera með dagskrá og skipulagsstarf, að þá mætum við hverju notenda þar sem hann er staddur hverju sinni. Það hefur myndast hjá okkur stór tölvuleikja menning og það sérstaklega í tölvuleiknum Super Smash Bros. Og það er stór hluti notenda sem er að fara til Reykjavíkur að keppa í leiknum hverju mánuði. Það er myndast svona ákveðin grundvöllur og tækifæri til að mynda kannski ólíkleg vinnasambönd og vinna saman að sameiginlegu markmiði. Kópurinn er staðsettur í vesturhluta félagsmiðstöðvarinnar Celsius á Selfossi. Kletturinn er frístundaklúbbur fyrir börn og ungmenni á aldrinum 10-16 ára. Markmið okkar er að bjóða grunnskólabörnum sem þurfa á sértækum stuðningi að halda upp á skapandi frístundastarf þegar hefðbundnum skóladegi lýkur. Hverjum einstaklingi er mætt á hans forsendum og honum veitt tækifæri á að njóta sín í félagsstarfinu. Við bjóðum þeim upp á skemmtilega aðstöðu til afþreyingar og samveru með jafnöldrum í öruggu umhverfi undir handleiðslu starfsmanna, þar sem lögð er áhersla á að krakkarnir fá að njóta sín og allir finni eitthvað við sitt hæfi. Lögð er áhersla á að virkja krakkarnir til þáttöku og framkvæmda í starfinu. Kletturinn er staðsettur í frístundahúsi Árborgar við Austurveg 2. Frístundaklúbbinn Kotið er fyrir börn með sérþarfir sem sækja grunnskóla sveitafélags Árborgar. Í starfinu er unnið að því að auka félagsfærni, samvinnu og góð samskipti í hóp. Markmið frístundaklúbbsins er að efla félagslegan þroska þáttakanda og stuðla að alhliða þroska og heilbrigði ásamt því að hafa góða samvinnu milli starfsfólks og foreldra. Einnig er lagt upp með að mæta þáttakendum á þeirra grundvelli og veita þeim þjónustu við hæfi. Til þess að fá inngöngu frístundaklúbbinn þarf viðkomandi að vera í fötlunarflokki 1, 2 eða 3 samkvæmt mati Tryggingastofnunar ríkisins. Skráningar í frístundaklúbba Sveitafélags Árborgar fara fram á vef Sveitafélagsins.